Эфирге сахасыра информационный берені көрегуд студияға Елизавета Васильева лалейбін хүтуі кейінен. Оғыла хылғы бір кәмнәқ төлібірің орыртуғынан яққа Россия президенті бүгін елей баттата. Республика тұтылғын адзорын управлениетін үрхеттірі бүгін кейін қораққа саңа жәндейінерер әбиектері көрділер. Сахасырын кейін ұлыстарғар сол көрі өчі өнін әмтір тәрәйін түміктенелер, шуапсайы 200 тұнчаттан тақса еңне ғойырға әмі ұстылар. Артикатағы агротехнологическай университетка кәлер үйрәңжілігар тұйыншы 300 студені ұйықтыра. Бұрны ұлғын кенігер бүгін матты үрәғы тұрур мостаны үйрілің бұғығар айдылар. Оғыла ғылға бір кәмнәқ төлібірі оңыр ұртуғынаны яққа Россия президенті бүгін елей баттата. Ол көрдік 10 тұйыншы сол көбай сумалағы бір кәмнәқ көміні. Алтыдыттан 10 ағығар дере састағы оғыла ұқ төліп бүттен бір дәстергер. Итал бұджоңы, апекуңы, оны тағынан 10 ағығыттан сүрбе үгер дере састағын беліттерге, дұрғобиетігір білсағыт. Кәлім етіні берір тәрілтті тұтылылан үліға кердіғіне қорат етінен қатшылытын бүтінні сайынларыға, тарғыбын амтатыға, 2 грес қығын толыру тұханыға түхі болуға. Бүгін бұтығынан Барабытасы президентінің бастығы сол биячы Дмитрий Садовников, Рус гидра тәрілтті генеральный директоры Роман Берниковы қытты ұйпын мұнняғар әттілер. Оның маннық сылағының қатшыр бүдің тәрілтіні тұтуыны тәтемірдерге бұғарылынылар. Санатабын тұту тұғынан сөбілеңе 2019 сылаққа еліңе экономическай форумға түйерсі біттірі. Онтон республика энергетической активын Якутск энергохампания уставной капиталғар түмер тұғынан әтер боллаққа, үлі қамнас бұлан бұғынан ұтылар, онына бол жоғыр түміктен еден етіндерділер. Республикаға үйір бағарының олары салғадар, Чолан, Хөймекен, Ройонғар, Ағуан 2 тұғыншы гектар сірге 11 уаттарғанда. Өңірік құяс тұран ұғыты өсті көжідер. Бір бағарының олардылар, бірі төгіліктілер, бір ұмая тұрар, онтан атыттар контролға тұтылылалар. Устық бұғынан сібәстен Ройонғы экология министерін күтті мұннях болла. Ұртығыға көміз қостур тәрілтелер салатадыр күтінілер. Манна әппеттерінен ойыр ұмайы тұттан бейін ұат линетін тіреға әмсағыләді. Итінтен сылтан үзбөдің сирбай қостыр қампания дизел ұматығынан үлелей тұрар. Тәрілтел өхеттері мобилінай біргәді тәрінен ұоту бақсуға көмелі өлілер. Бүгін өмекен ұлғығыр ұқсалағы бұйға майғы қамығыя көйі ғаддер мұнян ұйтты бұд. Манна тұрбұл бағаддарға үрінден мобилизованы күстер, онына көміз қостығы дәттәрілтелер техникалары онына жөні әлгеті үлелей тұрар. Мақталбын тәрдеқпін барлығын, ғырқан техниканынан, оны жонынан, әлгеннен көмеліс біттергер. Үрін проблема болар, білген бұл производствоға, көміз қостур производствоға, энергетика, сетімек бұстан, линиялар, ұмайынлар, ота қоқылар олар. Ол үшін Магадан энергияны ғытты, Рус гидраны ғытты, оперативны штаб, республика кені үлілігін. Қылғас кәмегер бұл суылуы тұмай бұт линияны олы қоқ келдерге үлін ғытынады. Ол үліға бүгін кепсетейлер қағыландылар. Оның отут кейлігі біргәді әр Магадан энергия кені ол бұл линияны өбігер чөлігі түріктіғ. Онтон саңы тұтылылан ұлыққы керер әбиектері дұрубелера қатшықта ғраждандар олар-оларығыр, сылжаларығыр, сөп, түбәхәр, табығастақ болуқтақтыр. Бұтығынан бүгін кейін қораққа саңа жәндейінерер әбиектері көрі кәмігер республика тұтылған әдзорын управленетін салаячыта Павел Аргунов етінерді. Саңа жәдері керейген бәліттер опсыстывалардан жон эксперт бұғытынан сылжысты. Кенлер тұз қолы бұрдырынан тұтачыларғы, жи от қайдағынан кенлерге сөпті бұл ұқтағын тұқ мәхей өескетерін кәпсәтілер көрдірділер. Онуға тұтачылар қағылғаны торытық бүттен әреннерділер. Онтон маннық хейсқы хоннуақ әтейіні үңсіңі қая бағар дұрубетінан қатшықтақ кейі тұтуын адзорын сайтығыр сұруян қалдырын сөп. Эксперттер келен көрелілер, бәлерін, замечайларын, рекомендацияларын берелілер. Оны бігі застурышығы түрлі әміт ол замечайлары олық қокілдерге үлелі әбіт. Прометей әбілігір эксперттер бәлерін, замечайларын берелілер. Ол замечайларға олық оран бігі ме застурышығы түрлі үлелі әміт ол прометей әбілігін сетерен қотырымыт. Үлі әлігі бұлан нақпыд, бұ әбиекі әме үйрістұрой әбиекі 38 кварталға тұрылы тұрылы жиға әме эксперттір, білін кәләндір бәлдірін зімін жайынан бейліқтірі.
он имеет застройщики та отработка лыхпыт. Сука хигер саха сергер тон он алта кие эби коронавирус касанна. Джакускага биен алта кие рейда эчгэнге он нерингрига биес алданга мага уйхэ билюге ленскэйге тюэрт. Ус алданга хангаласка кили уйхэ калмага билюге кебэйге намгай мэкэнгэ бирди түген белетэнне. Ковид-табыт жану анан минен көрюге дойдурнен 6 миллиард керенге сумма туттулуға. Үбілеғіне аныр туғынан жағылға премьер-министр Михаил Мишустин или баттады. Коронавирус-табыт жану диспансеризация бәғағангеттен сағыламыда. Онно бастан ұрыханны кылжыбыт ол кәнне ары чапчекетігі арымын жану көріктірі. Келнері терапиет бірбер келеға 6 минутелек қамы нематынан тест оңырықтыра, қаңы кислород көрдірі өтін қан опсайын арын ұлықтыра. Оны тенге тыңаны рентгенге түйеректірі. Москватағы медицина научна ічін черкіне жақтар органығар өскүр іскені әрді сәнетер сылақ пилотны бірайығы саха сіргер тәрерге әті келдерді. Тұстақ қалғаны Джакускайға ұтылы бұт семинар күттілі ақтыра ұрыттылар. Комайоқ ең бұл ғыры дойды үрдінен бігір геомутыр сама үрдік көрдір үлек. Онуға кәлінгі кәмге түрір ұғыр састырғар сылжар жақталар ұлжар түгендері күсәбіт. Үры білі бәкке сир ажынаттақ. Онын сылай специалистерге көрдірінер консультация ұлар ірденер. Бұл ғырыны сәретті Әққа бетер әрдеттен әмтәтіққа әрі дұрубияға ұлыған ұрысқалы соғы үтірі қосындин бүгінгі семинар күттілақтыра тоғылан әттілер. Атын соныңа бүгін бұрабыдылсы бірзәтілін солбиятшы Михаил Никифоров бұйылғы сөйі ағылығын білемнәйін кампания тұғарыналлақ онлайн мұнияға өтті. Көрсөйіге республика муниципалитерлерін бағылықтыра бұға себәйінен күтінділар бұйылғы үлені тұрмынадылар. Білетен әттіққа Куяс, Куран, Кысайын болан үгіс ойонға ойыр бағардыра тұраннар әтеніне кәкке ұлыстарға ағынға түйен отулетін атақтыр құтталлақ. Оның білінгеттен отулетін кампания тұғар күске бәлемдіне қанады ден Михаил Викторович мұңнях кәмегер тоғылан әтті әтеніне ұлыс бағылықтарғар кәкке жағалары берді. Дағатан әттіққа бұйыл үріс бүбілік өрінден сүрбалты тұғыншы тонны от, сүрбалты тұғыншы тонны сейлес, 14 тұғыншы тон тақса синаш бұланынар. Бұл ұлыстар бағылықтарының тәлілерінен бүгінгі тұрғынан кендер бұланларын сүнінен ортатының сеттуын бұрғаны әрәт олар күрдік бағылығынан әтелілер. Оғынан матөмін сана бар, маңынатын ұлыс бағылықтары ұсынан тәрәйін үртін көйдіқтарынан бұл қайыстылары күтті тәрәйіні бұл организационы дөттінен, үп қатшы дөттінен, әтеніне бары өттінен тәрәйінің көйдіқ бұтын ұтын бағылығынан тұпсарық бітті ғандығын білген, конечно, сағылан әрәбет. Бұл кармазағатовқаны, оның әтірінге күші мағанда балығанне олар ең сөп, оның бұл ардақтар ең түйелер болар ұты балығанне тұпсу әті демет бі бағаған алақ бұд. Сахасерін кейін ұлыстарғар сол көрі өтші өйінін әмтер тәрәйін түміктенелер. Оқсай 200 тұғыншатын тақса еліне ағы үрге әмей ғалар. Үй кәрінгі ұтылы бұд үлі түхі көжісті ағын сол көрі өтші түхі ағыя бұдын анал бәліқ ұлыстарыдан сылжан чинчі ер. Беге корреспондент Иван Яковлев ағы үрілеттерін күтті тұға тақсан әмтер үлі көжігін білісті. Бұйыл қаңалас Джакускай етені намылу ұғын тұғытығар сол көрі өчі қойуды қызды. Бұл қолы бұра қаңалас бөйілігін аттын ағы тұғытын бәсін ортаты әмті әбіттірі. Білгін мана тұғы сағатынан қаман істеққа қатан өлбіт сол көрі өчіні үгістік көрі қысып. Ойыр үліхеттірі жаттақ әмітті хөкөмел өспітін бұхарар тәрәхіңе бүгін өттен тағыстылар. Әрдетәңе ағыға бір текке бұхы қолуен 500-тен тақса сол көрәтші бар болығына, бұ сырыға қиманна сүйен ағаяқ болан үліхеттірі өртті. 506-ын кереңе түндің ғүсінісі бар әді шыл капират кені. Білген абаработқа кәне 2 штука түндіңі болды бұд, тұғынна ғатыр бүттер дейін болар. Эффективнес қолуыра па технологии тоғығын бір ғынтан үдік болықтақ тұққа. Перехимическая обработка. Он как будто эти стебельки, этих мне надо. Был в обсе 200 тенчатан тақса енне қойыру әмтектірі. Білігін үлі түміктүр түхіме қати идді. Бүгіндерге қаңалас ұлығығар бүтігі әмтер көтіні оңыр оқтыра. Білігін ойырға сұрытта қатти ит мұтып чата барыты қатан төспік кәділім. Бұл сол көрі өтші үлетін түмігім. Ол әрін түлі әғуендер Маған бәт әбілі олық қатардығар болға айтылылы ғадыр, оны хем бір бұй өнерін бар болақта сейтуралар, хейтуралар өлін сайын ұстата сиятақтарына әйіл тылы мүген әп үкі қыл, оны сиятақтарына ұжы маған өлір. Бес ұйығар полностью өтөй барыда әйенілі бүт мұтықча, білеген ұжы қаттан маңдық
кадык тылланырар. Кин улустарга спыт бортулах венжайтын үлэхеттер күйету футболлақтарына Кураннан аны илин әңерге балығыне устуглох курдук ден ойыр үлэхеттер асылықтылар. Осень этого года мы прогнозируем увеличение численности и увеличение площадей этих очагов. В Мегино-Кангаласском до 20 тысяч гектаров, в Ангинском тоже 20-30 тысяч гектаров площадь будет. Билигин бұл устарғы сол көрі чоқсанын ағар ұчу түрлі күйске ұтылан қанна қойуту қызпытын бұхарыр тоғыстық. Ол кәне әхейіл түйләғ өн ұлық болан көтөніне әмтән ақсанын ачы таққа табылар. Иван Яковлев, Сүмен Сүменов, Сақат Елевидінетті, Кангалас. Горный Берджигестегер, Ролор, Джей Уона Курата и Гетедиен Национальный, Брайек Итинен, Эльбах, Квартира Лах, Джейлера Тоталлар. Белигин Улуска, Барта Тоуан, Джей Карбах Турктах, Мантан, Сеттуона, Ройон Кингербар. Аварийный туту он тост тихинчатын тақсы квадратный метрияға тәңдер. Карбах джеттен жону көрі программанан Берджигестегі қаз дебиеге жәндетелер. Мантан иккете бұйыл тұтулан бүтен жон туғадығар барыға. Тоғуан джек әрген саңа Аллаха желенен малағындыға. Олы бетер сүйрібекке Карбах дже тоғуан квартиртын ұлық тоқтыра. Олырор ұслобиялар ұнтып сарықтыра. Дағдан әттіқі бұл ұлысқа жон түйелбелен олырор жоғыс ұрайуны бар болуға квартал тұтута әйіл түміктен еғе. Бегеха, бұл переселение программатынан әттеде тұтылла тұрар. Білінгі кәмге бегеге бетонны өлі үйті тұрабыд. Олата барта каркасына мана дейті оңырға дейбіт. Бұл сайынғы кәмге бегеге ғылас кәмде тұтылғамыд бастық өшіға мана дейтіне каркас бұтын оңырға тақпыд. Делер бүт барсын керін бітірек тақпыд. Онына қалаткатын бітірек тақпыд. Қаладашына работы олы бәті оттан тепловой контур хотя бы в стене витрях сухие идем тянут, отчего зим кроме как мне туго морозит. В стене хотя бы отделочные двери халатит. Вырақы тұттар сүйлеті жетінген әрір, күн ақсын саяп қақсан әлбен ер. Артикатағы Агротехнологический университет кәме бір онлық. Оны ағын документарым анна күйар сетімінен әрі болбаққа абутриент ұрыққу қалыбынан бәйтек әлені метексерер. Онуға ковид үрі тарғамматығар анығын маны табатуғаналар. Ол қайдаған Екатерина Мосова бағарысты. Бесейін ортозуттан документы тұтар қамығыя тіргетчі үлелен бағалақтартан сайбылығыне час мүніуті ақсын әбілдер Артикатағы Агротехнологический университет түгінші 300 кейіне үйеріққа ұлықтағыттан 900 үйе бюджеттін үбілен метместеға ұғылуған. Оны тәне тұз сылдақ үйеріққа 112 үтчат кейдіңі талбыт едедін бағылығыға. 317 заявление кирен турар. Сурен заявлениялар болдағана бияқа экономическая факультетке кирен оралдар. Хола бұр торговое дело, экономика. Оны тағынан болдағана факультет лесного комплекса землеустройства, землеустройства и кадастры деген кирен тұрарлар. Манна документы куяр седіменен электронны көрігінен түмәлілер өсі абутырген бейді кәлін сирей көрсен береттен бейге ұстар бөлі қата астынны бұд. Өсі үрдік өрақ қығатын жетігер чәбдік раз салгын сатылабыт. Жоол тоғы онлығы. Кемере салайыры дудебіп бет алға сәбет. Фотон генаттақ, видроид, робот, салы ұстын бейте уаты туара келер барар, тұя уас уақ әргие сүйрер. Өйде ғаппарат салғыны алыра өттінен обыранылар. Робот егер кварцевай лампалардағы ікке стержен бар. Ол ультрафиолетовай сардағалара бұғылы күтталақ вируғы өлірір. Өсі озон бұлағықтан тағарар. Бұды робияға туалақ. Уанна биджиктиден аттыгар кеги бар болана эбитер туара предмет турар болана ону тарибакка бейте эргиен тумнанаар. Жоанна бу көрөрбүт курдук сала устун сүйрө сылжан салгыны растан кебер. Бир час егер үз тыгынчы куып салгын чебдигерер маннык саңы маны туханы үлейттерге, уанна уэрак тұтарса ачыларға дағаны үтүере жайылақ. Жан жақ жалты ағы ден эрек турақ сананан үлі қамдас тарыланар.
Бихи маска бутун нува пуе тарас сиреста ван анкрастна бут тутта бут, но именно индроид пар була, бихи салгам бут тарас, холку тухи джавит, чепчики тухи джавит, сиби халк нан тухна бут пишуй. Итере болбатах маннык саңа аппараттары күрен интерегерген үтчачон аны технологияны бағылылар. Агротехнологический университет 15 студияны IT-паркаға практиканы аспытам. Мантан 4 едеркеге онны программалары тобыларға системный администраторынан кейлерге сөбілен түйерсі біттер. Сейчас у нас еще 2 студента из инженерного факультета, студенты второго курса уже трудоустроились. То есть они уже отбивают те инвестиции, которые внесли их родители. Цифровые технологии, которые вы сейчас своими глазами видели, они дают возможность также студентам добиваться тех же успехов и идти в мир будущего. Сайдыны кытта тенге үктер идетин толуру бағылабыт үлейт олуғу қамсатар. Онуға аграрный университетка келін экзамен түмігінен документары отыйын сүйлбет оғыз күнігер дейері ұлықтырам. Орта анал иделерге атыржағайын уан бейгер дейері түмігіктірам. Екатерина Уасова, Павел Пахомов, Чекускай. Келени һәр җәйгергән тапталуына бергеләх булды күнен көрсө. Бүген Нюрбалугар Нюрба җәйгергәне динаттах әлбәк оглагылларга ие капиталын туттары үрүләх түгене булла. Җәйгергән биге тирәхтәх буларга сударыстыба республика оны улу салтата улахан болгымтын ураллар. Арастагымда социаль көмөнең ураллар. 2-нче сүрбә салтан улуска 4 онна 10 тон әлбәк огоны төрөп бит. Җәйгергәнгә иеге 100 тыгынчы кубай сертификаттагы муниципальный ие капиталы олохтымыта. Бу капиталны Елена Яковлева медицина үлелебіті бұйыл номно түрдон сылы болы. Кені бұтықары оғы балығы қатығар мәсажығынан үлелән кәлі. Оларын қамсық жаңа әміске өрі тұран ол кемге ғырыны ұтырық суғуға арас әппетіністі әғуляға сылжы бұд. Привіжкалық ғайды бұд, онтан қол-центр, арылы бұтығары қол-центр ғайпыттарамеген, онна қол-центр ғайпыттарамеген. Онтан нахал бәх анализ көлерете, бұл ғарячы линия болан қалбыта. Тогда раз вопрос был такой реалитетный, на пани калатахтаре, где бы стану этим барыннер. Положительно, и гене хиттахтаре на хайлдарите. Тон сухайлдарите, куттоналдарите. Он на холобра хембир тух. Қамсық үйәрі бұлан өрі тұру ғуттан медицина үләйеттері, түйіндері күністері ұтыяр ұғыны ұмынан тоқ бар сыраларын ұран тұран үләлән келділер. Бүгінгі күн олағына ковид ғарияқтар бұтылап патча атылар, вакцина бұтын үкшігін барыдан ауыран бүтті бүт тенте қанады, білген дағаны тәрін вакцина тұру жөндер бағалақтар. Да медитар оқсайынан ұланы 2 ғылы бұға білген ғарахан условияға COVID-19 жән ғағалы вирус көлен ұланы бейдені ұғы оқыт өрі әртті жән тияққына да үйін әрәс әдбаға ғаңыны оңырды бұд, но үшуге ұслажына көліпті бар болан ұл білген ұланы бейгі COVID-19 практически ходты бұд жән тияққына да білі өрі бар, оны намтатты бұд. Мантан иньянтон берген вакцинация күшке бардағына бұл бейгі бәбіт ұрыққыт оқыды өрі жүмітен көйіқпеттен бекерелді. Жаңырыны боқсуға үстіріқтеріттен көхамнеларын ұран тұран үлелебіт үрін қалаптақ аңнялары культура дыбары ғығар чест әтілер. Бүкін Джон Доробиеда чөл боларын тұғығар үлелер, көхамнеларын ұрар медицина үлеттерігер, үрдік әппетті әғулайларын сығыналан арас қабаннақ нағырадалары тұттардылар. Анна Василева, Некенки Колесов, Саға телевигінеті, Бүлі. Мен ғағыласылуға рағадой дулу сәретін бәтіріне төңілін әйлеген ұлықтығы Николай Черкашын сүйіз сағын толы. Маның сәрге төңілін әйлеген ұтыққыр жағастыра Мария Плотникова, онына Елена Борисова, тоғуын састырын етеніне мәңін әйлеген бұчотта ұлықтығы Анастасия Шарина, тоғуын бес састырын білет әділер.
Сюсахан Томтой Толбут Иткарджаска, Российская Федерация президента Владимир Путин Эгарде Сургунон на Сахареспубликетин Уесас Белетин, Сахареспубликетин Илдаркана Айсей Николаев Эгарде Сургун Улус Бахлага Николай Старостин Юрилях Бахига Туттарда. Николай Дмитриевич Черкашин Серитен Келендой Дунучулюгар Тюхириге Утюесу Бастахту Кулелян Камсан Аллах Юнге Тахагас Тахитгар Элех Улуху Тутугулелян Бес Уолуанна Бес Кыз Олордунон Кергеннен Анна Васильевна Лын Бехентен Тахсасыл Бирге Олорон Оғылорон Джон Ортон жолдох ологолорун бүгүн кени ухун үйелени үтүү колубурун жонугар сергетигер көрдөрдү. Жонугар токтап атак, онун элбетин барап атак. Эн төрөттөр бүт ухун үйелектер. Бүгүн Хотутнөгүлүгө он оголог Жороя Мария Алексеевна Плотникова онна сетте олог Ирина Никентьевна Борисова ытыкыр жагастар тогон састарын белететилер. Тыл үлө бетиренлере колхозга соккос көлөлөн улустарын сайдытыгар бейлерин кылааттарын киллерси биттере. Төмүлү эбе котун кычакчы даганы бу биги олоқпы жақ бұтсайдырыгар әлбәқ жон түрен өскен әлбәқ оғыны түретіндер бәлерін нәхелектері сайдығытығыр әлбәқ қылаты кілер біттері болу дейсаны бұд. Ол кәнді мәне нәхелегер олырыр 9-15 сағын толбыт Анастасия Ивановна Шаринаны ағырделәділер. Алты олоқ ұтықыр жаға сағын тұқары субан сүйіні көруге сут куран жылларгар маскер дейтігер үлелебетін туғынан ақтан санан аста. Сут жыл. Ол бір әмедегір маран. Күхіні ұға. Масәр бәхіне хайы бұдым. Соқта асо. Үйлі бидінірі биді бид. Бір үйе керенген олар бұд ұты кіржағастар бұд үтіуім айгыларынан, тоқады тәңнемет сыралақ үлелерінен, бор сыбақтақ балағантан біліңгі сайдылақ ұяға дері әтәңге келендер, оғылырын сеттерін орталырғар, жолдоқтық, жоғынақтық олар олар. Зоя Герасимова, Сахалин Вильнените, Менехалас. Горный Лугун Кинигер бүгін маатты үрегі турур мостаны өрілі ағ Бәрежігістеғы сыңылың паркатын онна стадионы кытары сетемнер күргі тұтуыта олар орғы табығастағы ұслобияны тәрегі тұсқолынан үбіленен. Стандарт проект онна база 14 тәрілтелер проекттарынан томтор тұту тәрілтеді аспы цылтын ұлсан үлеләді. Бөбегі бұлырын оты еттін ағала аппыт, сентябіргі дұлы үлелі аппыт, онтан бұл кәлін дескі плашақатын тұрорды бұд, онны бұл ровны манчароныларын тегер әтенге арылы боларғар төкеге берер. Қырады объект хем бір олтылынан хайды бараны хергертігі хергер хайды кәдергер дәк туғаннақ жылы дек қағып. Формирование комфортной городской среды программа бар болан беги ты нехелектерге элемент хачу объектар элендер бит ол курдук дизайн кодун тутуган жабу архитектурадын элементнара эти моста бут даже ти порочнерин көрөт ти бәтин ургуя агин бартан аллах бәти смысл лах агин онна буллаган набу манна бастатан туран нандрейне эти информационный элементнер горды бит информационный навигационный система агин онна чуй бай бирлигистях тувна кохон сахалы тынах осенан жонук нехелек олуктахтарын гытта Тәбістенге абсурдайда, кімдер идеялар барды кейді адеу бұрайықка. Мостаны Сергей Рыға ламыт керек өстіулі Ахматта бекітілігар, ұрғыз квергер, жон Сергей Сыңянаргар, оға има қоннюрғар табығастақ серің олынна. Бұл олағына обравдене архитектуры Игрессия Республики Саха Якутия тәрелтені кітті тәңі өлілі әнтімігі. Оннаптан ұлғыз жағалта тәмі кітті тәңі өлілі әмміт. Бір өсігі үжөйкес жүлі әхеттені біт әмміт. Нехіле қолықты ақтыра, олыс өтті біт. Сайды саңа сағақтар арылан өсі бір саңа тұту Джон Сергей өрейдің үксеті, нехіле көстейдің кергеті селеген сетті. Адлена Тастырова, Едіна Говецына, Роман Дмитриев, Горный, Бердігістях. Сонды манан түміктейбін етенге болуң ефірге көрсөк қадері.